Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. ARC Rohingya Mediar torfóttun Arkanot duk fadde Rohingya musolmanor kessú hóboror babote edde Folostinor Gazat duk fadde musolmanor kessú updateor hóbor loiyóre házir ói giyé. Arkan raijjot hénor thaimor mazé Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkole Rohingya koumor uore noya noya kanun ókkol zari goríyore ocánti ókkol diyóre aiyér dé yiánore Arkanottún report diyóre aiccé. 2016, 2017 mazé yó Bormar hókumotor torfóttun Rohingya koumor uore koum hótom karwai genocide goríyore 10 lakor uore Rohingya ókkolore Bangladecor zobinor uore durai di házar házar Rohingyar maiyafuain ókkolore rape gorí, 10,000or uore Rohingya ókkolore nahókkot cóhid gorí félai, házar házar Rohingya ókkolore nahókkot ziyólor hódi banaiyóre ehónor thaimor mazé 2024 ottú 2025or bútore Mog bagi ókkole é torika loiyóre Rohingyare aró mataiyó genocide ókkol gorí aiyér dé yiánore Arkanor report mozin zana giyé. Arkan raijjor mazé Rohingya ókkolor honó safety, safe zone nái. Din din Rohingya ókkolor uore boro boro pressure ókkol Mog bagiye diyóre aiyér. Aza goitté, lorasora goitté, has ham goitté beca beci Mog bagiye Rohingyare zulum ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Arkan raijjor bútore asé dé háñtorwán cóoror bútore 14wán foijjonto cóorore Mog bagiye kobza goijjé hoóiyoré elan gorí aiccé dé yíanoddú. Éçe bútore asé dé Rohingya ókkolóre din din becá bicí perecani ókkol diyóre aiyé dé yó asé. Mog bagir bútore kessú Rohingya ókkoló borazuri gólaiyóre Rohingyare Rohingyareta zulúm ókkol gorá badde yíanoré yó Arkanottún ripót diyóre aiccé. Arkan raijjor hál haliyó saádde óile din din Rohingyar uore becá bicí zulúm ókkol goríyoré aiyér. Dec duniyair torfóttun saái táikke nomati é hotálla bóli Rohingya ókkol becá bicí perecanit asé. Ehónor thaimor mazé Arkanor mazé Mog bagiye e torika loi kanun ókkol bainné ek farattún arek farat zaite Mog bagittún thókainca luwa forer, nolodde óile Mog bagiye Rohingyare becá zulúm ókkol goríyoré aiyér. Ehónor thaimor mazé aró códori uggúa kúille dé Bangladecót lizai dibo hoiyóre ekzonottún 20 lákor uore Mog bagiye thiañ ókkoló lodde yíanoré yó Arkanor ripót mozin zana giyé. Ekzonottún 12 lák, 15 lák thiañ lobo hoiyóre eddók foñdot aiyóre 20 lákor uore thiañ ókkol usól gorédde yíanoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddú. Ehónor thaimor mazé Arkan raijjor bútore Rohingya ókkolór honó safe zone, safety nái. Din din Rohingya ókkolór uore becá bicí zulúm ókkol goríyoré aiyér. Arkan raijjor bútottún Rohingya hoóde koum íbaré ekkumottú sáf gorí fúrai felaibár torika loiyóre Mog bagiye ham ókkol gorí zadde yó asé. Bormar militarir torfóttunoddú e torika loiyóre Rohingya ókkolór uore sáf nogoré. Ehónor thaimor mazé Mog bagiye sáf gorí aiyér dé ibár mazé Rohingya ekzonoddú farat táki nofaré dé torika loiyóre ham ókkol gorí aiyér dé yíanoré yó Arkanor ripót mozin zana giyé. Dec bidecót asé dé Rohingyar activist leader ókkolór hañsé kemor Rohingyaye e hotáganoré elan gorí aiyér dé Arkanor Rohingyare basa foredde óile R2P zoruli, UN fóusor zoruli, ar zodi dec duniyair torfóttun UNor fóusoddú R2P nodedde óile Rohingya ókkol Arkanottún sáf gorí fúrai zaibói hoiyóre yó kemor Rohingya ókkolé Romzanor thaimor mazé becá bicí báfa sinta ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Rohingyar zimmadar ókkol kemot asé dé ítara e hotáganoré elan gorí aiyér dé dec bidecót asé dé Rohingyar activistor hañsé. Tuáñra zoldittú zoldi elan gorí do dec duniyair hañsé. O UN, ICC, ICJ, tuáñra añárar bisaroré zoldittú zoldi gorí do. Ehónor thaimot Arkanor Rohingyaró cánti dahá nozar. R2P dó UNor fous nodedde óile Rohingya ókkol Arkanor Arkanottún fúrai zaibói. E hotáganoré tuáñra din din elan goró hoiyóre yó kemor murubbi ókkole Rohingyar ektivistor hañsé elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. Aziya 8 bosóror uore ói zargói dé Rohingyaye dec duniyar hañsé bisar diyé, honó sóiyi torof loiyóre Rohingyar bisar dec duniyar torfóttun gorí dedde yó nái. Aró din din Rohingya ókkolor uore Arkanot zulúm bicí ói zargói dé hoiyóre yó kemor Rohingya ókkole becá-becí perecanir sáte elan ókkol goríyoré aiyér dé yó asé. E hotálla bóliyore dec duniyar muúntun Rohingyaye R2P dó UN fors tuwaiyóre aiyér dé yó asé. Ar dhákor torfóttun Folostinor Gázar máze Israilor torfóttun hámla ókkol goríyoré becá-becí Folostini manúic ókkolóre duniyaittún cóhid gorí félaiyóre, becá-becí musolman ókkolóre gáil goríyoré, becá-becí Folostini maincór górbari lustan goríyoré egriment goijjé bóli hoiyóre Israilor Praim Ministar Netanyahur torfóttun elan gorí ailé yó ehónor thaimor máze yó becá-becí Folostinor Gázar máze raitor thaimor máze hámla ókkol gorí aiyér dé yiánoré Folostinot asé dé Hamasor torfóttun elan goríyoré aiccé. Folostinot asé dé musolman ókkol ehónor thaimor máze hána fina loi becá-becí tokolifot bazi giyói dé yiánot dó faní wegera loi yó becá-becí musibotor sámna gorí aiyér dé yiánoré yó Hamasor zimmadar uggúar torfóttun elan gorí aiccé dé yiánot dó ehónor thaimor máze dec duniyar torfóttun Folostinor mamlaré hól gorí di zaibo hoi din din elan gorí aite aite ehónor thaimot aró Israilor torfóttun din din Folostinor Gázat asé dé Khan Yunis cóorót dó oinno oinno cóor ókkolor máze yó hámla ókkol gura gura gorí aiyér dé ibár máze dine 30 zon, 32 zon, 33 zon endilla musolman ókkol cóhid ói zargói dé yiánoré yó Folostinor maincé elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Folostinor máze asé dé Hamasor dháiye e hotáganoré elan gorí aiyér dé din din Folostinor máze Israile hámla ókkol goríyoré aiyér, eke eke sair zon foijjonto Hamasor lidaroré yó Israilor torfóttun cóhid gorí félaiyé. Ehónor thaimor máze hon torika loiyóre Hamase toiyari loibo dé yián Hamase hoói fare hoiyóre yó Hamasor zimmadar uggúar torfóttun elan goríyoré aiyér dé yó asé. Romzanor thaimor máze foijjonto Israilor torfóttun hámla ókkol gorí aiyér dé ibár máze Hamase boddac nogoríbo hoiyóre yó Hamasor torfóttun ó elan ókkol gorí aiyér dé yiánot dó din din Amerikar torfóttun sóiyi torofor ham gorí zaibo hoiyóre bol dedde yiánolla bóliyore yó Folostini manúic ókkol becá-becí perecanir sáte elan ókkol ó goríyoré aiyér dé yó asé. Saudi Arobiya, Katar, oinno musolman dec ókkole guccá zahér gorí aiyér dé ehónor thaimor máze Amerikar torfóttun cántir torof loiyóre Folostinor mamlaré hól gorí di zaibo hoiyóre ek dhákottún hól gorí di zaibo hoó, ar dhákottún Israiloré modot gorér e hotálla bóliyore Amerikar hotáre yó nomanibó hoiyóre yó Iranor uggúa zimmadaror torfóttun baháduror sáte elan goríyoré aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor máze Folostinor mamla yián zodi hól noó dé óile dec duniyar máze boro boro fosad ókkol uçí aibó dé yián dahá zar hoiyóre yó Iranor militari cifor torfóttun ó elan goríyoré aiccé. Lamba thaim foijjonto Amerikar torfóttun Iranor uzu maribólla bóliyore yó niyot loi asé dé íba dó ehónor thaimor máze Amerikar kissú hóbor ókkolóttun neli aiyér dé mozin Iranor uore Amerikar torfóttun guramikká hámla uggúa gorí zaibo hoi elan gorí ailé yó Irane agobari toiyari asé hoiyóre yó Iranor torfóttun ó elan goríyoré aiccé. Folostinor mamala zetodin foijjonto cántir torof loiyóre hól ói noó, etodin foijjonto Iran hóde dec yián Folostinor fúañti táki zaibo dé yiánoré yó Iranor torfóttun elan gorí aiccé dé yiánot dó Hamas, Hizbullah, Houthi fode dhái itará yó kissú thaimor bútore toiyari loibar asé hoiyóre yó tarár dhái ókkolor zimmadaror torfóttun ó elan gorí aiccé dé yiánot dó Folostinor Gázat asé dé Hamasor zimmadar zendilla noiya uiththé íbaré yó Israilor torfóttun hámla uggúa gorí aiccé dé ibár máze cóhid óiye dé yiánoré elan gorí aiccé dé yiánot dó Ismail Haniya dó Yahaya dó ehónor thaimot aró noiya zimmadar uiththé dé íbaré cóhid goijjé dé yiánor bodola loi zaibolla bóliyore hár thaimor mazé Hamas ókkol toiyari asé hoiyóre elan ókkol goríyore aiyér dé yó asé. Amerikar hañsé hotágan elan gorér, zoldittú zoldi mamela zodi hól gorí di no faredde óile musolman dec ókkol sai no tákibo hoiyóre yó OIC dec ókkolor torfóttuno báfa sinta ókkol goríyore aiyér dé yó asé. ARC News ore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.